la tarde de Huicho. Acá nos juntamos todos. Porque estamos en el mejor día de la semana. Y ustedes lo saben. Explosión Juvenil. No le pongas límite a tu entretenimiento. Llámanos o mándenos un audio en WhatsApp 713-371-7196 y cuéntenos lo que quieres escuchar. Aquí es donde ya no sabes si estás en Conexión Radio o en tu casa, pero sabes que estás súper activo. Zona Activa. Sabemos lo que sientes y lo que quieres escuchar. Por eso te llevamos un programa con pura energía, Explosión Juvenil. Manténgase conectado, no pierdas conexión. Estamos comprometidos en llevarte el mejor contenido en radio. Zona Activa. El contenido del programa es diferente. Los conductores no son los mismos de la mañana, pero la misión es la misma. Zona Activa, edificando tu vida. Escuche nuestro playlist del programa y ponte activo para las preguntas con Luis o Angelito. Agréganos en WhatsApp. Zona Activa.